¡Le atravesaste el cogote! No podría ser más dulce, Simpson. Saborea este momento. ¡No, en la cara no! Oye, ¿qué estás haciendo? Estoy aburrido, así que empecé a golpearte. Hola, huevecillos. No sé cómo decirles esto, pero su mamá sufrió un accidente. Equivocaciones mías. Pero no se preocupen, yo cuidaré de ustedes. Hola, amigos. Buenas noticias. Encontré una bombilla de 75 watts.